Tagalog ng possible. Imposible. Pass? Pag ayaw magsagot, pass. Sub-sub. Imposible. Mali. Possible. Yes, correct. Finally. Finally? Finally. Tama na! Tama na! Tama na! Dapat. Mga bobo! Sige, sub-sub. Ito no. Finally. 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 Di ba lagi sinasabi ni Sir? Ay, Marlo, finally. Alam ko na! Okay, maingay. Natapos na. Ay, malapit ka. Sub-sub. Mali. Oy, sub-sub. Tawag ka sa top. Oy! Why are you crying? Ba't ka umiiyak? Ay. Chair. Ano? Chair. Upuan. Mali. Ano ba? Mali. Ah, Sub-sub. Chair. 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 Inakain Place of kaya? words. Inakain Place of kaya? words. Sub-sub. Ako yan. Ano? Silya. Hindi. Hindi. May iba pa isa pa. Oy, sub-sub. Oy, sabi niya, alam ko yan. Silya. Next. Bangkok. Hindi. Mali. Sub-sub. May isa pa. Sub-sub. Saling gulo. Salimpuwi? Mali. Malapit. Oh, saling bubot. Game. Malapit na Mete. Pass? Sub-sub. Yung pinakamalanan sa Tagalog sa Silya. Salimpuwi! Sub-sub. Salungpuit. Salungpuit. Adam's apple. Adam's apple. Apple One. mango. Tonsil. Okay, sub-sub. Dandaan lang, baka mabasag. Ngalam lang. Ano? Ngala-ngala. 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 Wala, oy, ba't ka dito? Adam's apple. Gulong-gulo. Gulong-gulungan. Hindi. Hindi. Malapit siya sa lalamunan. Lalamutong. Ang tamang sagot ay lalagukan. Tagalog translate to English. Anong gusto mong sabihin? English na anong gusto mong sabihin? Ano nga? Why do you think everyone? Sub-sub. What you're gonna say? Ay, hindi. Sub-sub. Malapit. What you're gonna say? Dito na! What do you want to say? Ay. Okay. Mali yan. Wrong. Mali yan. Wrong. Kasla. Ay, kulang ka niya. Malapit na kanya. Malapit na. Sige, sub-sub. Mali. Mali. Mali yan. Malapit sa basta may wrong. Basta may wrong. Wrong you. Next. Ayaw ko lang ha. Ewan ko, pass! Please na hindi malalaki. Bilis. Bilis para hindi ma-full. It's wrong? Mali. Sub-sub. Malapit na doon. That's wrong. Yes, correct. Suko na ako. Suko na. Vlog kayo. Ha? I'm Ay, malapit na! I give up. Suko na ako. Sub-sub. Malapit yung sagot ni Emil. I'm give up to me. Hindi niya. Suko na ako. Ganito ko na ako. I give up. Mali. Ang tamang sagot ay I'm giving up. Hindi pwede. Down. not allowed. Not, ay, parang sinagot ko yan dati Ako niya. yung sagot na eh. Di ba dati niya? Ganun ko sige yung na, sabi. sige na. Stop. Hindi. Mali. Kaya hindi ko nakalaki. Hindi pwede. Not yet. Yo. Mali. No. Mali. Mali. Not yet. Not you. Hindi pwede. One at joy. Pass. Breton. Ano? No trespassing. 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 Not allowed. Hindi, mali. Sinagot niya ano, isa pa. Sinagot niya din. Ayaw na kitang makita muli. Ayaw na kitang makita muli. I don't want to see you. Kulang. Ayaw na kitang makita muli. I don't want to see you anymore. Mali. Mali ang dulo. Nag-isisipin nyo ka. Pass. I don't want to see you anymore. Sinagot niya mali.
Again. Ang tamang sagot ay I don't want to see you again. Your Honor, hindi. May nangyari ba? Are you happy in Your Honor, hindi ko alam. Ate! Dali. 1, 2, 3. 1, 2, 3, go. Thank you for watching. Thank you for watching. Bye-bye. Si Eti. Si Eti. Nakalimutan mo na si hindi ka vlog yan. Ay, si Eti nagagalit. Si Eti